Haigh, conas tá agat? Bhí sé anseo beidh mé ag breathnú ar roinnt briathra agus an bealach is fearr iad a aistriú go Gaeilge ón Bhéarla. Glacaim leis go mbeidh an Béarla agat agus tú ag teacht le Gaeilge a fhoghlaim. Agus níor mhaith liom go mbeifeá ag aistriú briathra ar an mbealach mícheart. Anois, seo linn an chéad cheann anseo. Tháinig tuirse orm. Nó deireann daoine áirithe d'éirigh mé tuirseach. D'éirigh mé tuirseach. Nó d'éiríos tuirseach. Más maith leat canúint Chúige Mumhan a úsáid. Turn the light off, please. Múch an solas le do thoil. Yes, turn the light on please. Las an solas le do thoil. Aistreoidh mé iad seo uilig agus ansin déanfaidh mé dul siar orthu ag deireadh. I got paid. Íocadh mé ar deireadh thiar thall. D'éirigh liom sa scrúdú sin faoi tiarnaí agus na mná ó na cianta ó shin. Bhí mise ag breathnú ar Game of Thrones le déanaí agus n'fheadar an féidir éifeacht an chláir seo a fheiscint sna habairtí a scríobhas don fhíseán seo. Seans gur féidir! Cén ceann eile anseo? I got burnt from sitting in the sun too long. Caithfidh nach fíor-dhragún mé. Toisc gur dódh mé. Éinne a chonaic Game of Thrones tuigfidh siad an joke sin agus éinne nach bhfaca Game of Thrones sílfidh siad go bhfuil Mícheál ag dul i gealaí b'fhéidir. Pé scéal é, ba chóir dom é seo a aistriú. Toisc gur Toisc gur shuigh mé faoin ngrian rófhada nó go rófhada. Bhuaileas le Fireman Sam ag na siopaí inné. I thanked him for doing that job. Ghabhas buíochas buíochas leis as an bpost jab sin a dhéanamh. Got to relax on the holiday. Cúpla bealach leis seo a rá agus glacaim leis dála scéil go bhfuil cúpla bealach neart sna habairtí seo a aistriú ach léireoidh mé ag an deireadh an tábhacht a bhaineann leis na leis an mbealach a d'aistríos roinnt de na briathra ceart go leor. Feicfidh tú gur imíos ón aistriúchán focal ar fhocal nó b'fhéidir taispeánfaidh mé duit ag an deireadh ar fad. Got to relax on the holiday so bhí agam mar scíth a ligint ar an tsaoire. Nó b'fhéidir bhí deis agam nó d'éirigh liom agus ansin díreach chuir mo scíth a ligean isteach, mo scíth a ligint ar an tsaoire, cuir sin isteach in ionad an dot dot dot. Describe that type of language. Tabhair cur síos ar an gcineál sin teanga. Agus put that box down. Cuir nó leag an. bosca sin síos. An-bhreá. Fágfaidh mé na haistriúcháin sin mar atá siad anois, bíodh go n-aontaíonn tú leo nó nach n-aontaíonn tú leo. Sin rud álainn faoi theangacha, is féidir rudaí a aistriú ar bhealaí éagsúla, ag brath ar an gcomhthéacs agus mar sin de, agus níl anseo ach moladh ceann de na haistriúcháin, pé scéal é. I got tired, tháinig tuirse orm nó d'éirigh mé tuirseach. An rud is tábhachtaí faoi seo ná, leithscéal, chuir mé dath éagsúil air sin ar dtús, ná go seachnófá an got seo agus nach n-úsáidfeá fuair nó so. Rud atá á rá agam nach ndéarfá fuair mé tuirseach nó fuair tuirse orm nó rud éigin mar sin. Uimhir 2 agus uimhir 3 anseo. Féach gur turn agus turn agus tá off agus on againn leis an cineál leis an difear sin a chur in iúl. Ach sa Ghaeilge tá briathra éagsúla againn, las agus múch. So múch an solas, tá sé sin againn ón tine nó pé rud nó choinneal nó rud éigin mar sin agus Tá an coincheap sin inaistrithe do ghléasanna leictreacha agus ríomhairí agus gutháin agus pé rud eile mar sin. Sea, agus is féidir an múch agus an las, is féidir na briathra sin a úsáid don solas nó do pé earra eile. I got paid eventually arís, seachain an claonadh anseo, fuair a úsáid. Sin an botún is minicí a dhéanas daoine anseo. So d'fhéach, téigh go díreach chuig chuig an chuig an bpríomh príomh bhriathar ansin. Íoc. So íocadh mé ar deireadh thiar thall. So íocadh sin an chuid is tábhachtaí ansan. Agus féach gur úsáideas ansan an saorbhriathar san aimsir chaite. So Nuair a bhíonns an claonadh ar dhaoine an I got a úsáid, bíonn an abairt san aimsir chaite de ghnáth agus bíonn tú, mar sin, in ann an aimsir chaite den bhriathar seo pay a úsáid go han-snasta éasca. Sleamhnaíonn sé isteach go deas, go bunúsach. I passed the exam about those lords and ladies from ages ago. So d'éirigh liomsa an scrúdú sin. So seo an rud a dhéarfaimid. So nuair a éiríonn leat rud éigin a dhéanamh, nó nuair a d'éirigh liomsa rud éigin a dhéanamh, sin cineál, cuireann sé cineál comhthéacs nó staid dearfach in iúl agus sé an scrúdú an comhthéacs sa bhreis anseo. Agus sin an chúis gur féidir, cá bhfuil sé, d'éirigh a úsáid anseo sa chomhthéacs seo freisin. So d'éirigh liom mo scíth a ligint ar laethanta saoire. So sin rud éigin dearfach faoin scíth a ligint nó rud éigin dearfach faoin scrúdú. Agus níl, bhuel, sna comhthéacsanna seo, níl a ionann agus é sin sa Bhéarla. I got burnt, so arís an ceann seo, I got burnt agus an saorbhriathar san aimsir chaite in úsáid agam toisc gur shuigh, ó gabh mo leithscéal ansin, mé faoin ngrian go rófhada, an píosa gur agus an chuid sin a scríobh agam. Nó an ea? Ó, ní hea, gabh mo leithscéal. Bhí sé sin i gceart. Sea. Shuigh mé faoin ngrian go rófhada. An-bhreá. So, arís, rud atá á rá agam ná an claonadh seo, fuair, fuair mé dóite nó fuair mé rud éigin mar sin. Seachain an claonadh sin agus seachain an briathar fuair a úsáid ar an mbealach sin, ceart go leor? An chéad cheann eile anseo, bhuaileas le, sé an focal is tábhachtaí anseo ná an le seo. Bhuaileas le Fireman Sam, Fireman Seán, ag na siopaí inné. Dá ndéarfá bhuaileas Fireman Sam, Fireman Seán, an séimhiú a chur isteach ansin. Fireman Seán ag na siopaí inné. Mura mbeadh an réamhfhocal siopaí ansin, bheifeá ag bualadh le do dhorn, an fear bocht Sam agus é ag iarraidh a chuid siopadóireachta a dhéanamh. Rud eile faoi sin, dála scéil, díreach is mé ag gáire faoi Fireman Sam a rá, ní gá na hainmneacha dílse seo a aistriú go Gaeilge agus tú dá n-úsáid in abairtí Gaeilge. Is féidir rudaí a thógaint ar iasacht ó theangacha eile, cosúil leis an gceann conspóideach sin, an tweet agus Twitter agus mar sin de. Tá an-chuid daoine a cheapann gur cóir Gaelú a dhéanamh ar an bhfocal tweet agus nó gur cóir briathar Gaelach a úsáid, cosúil le giolc sílim agus cúpla ceann eile ach sílimse, sílimse féin pé scéal é, nach bhfuil aon fáth agus go bhfuil sé chomh nádúrtha ceart breá céanna díreach tweet a úsáid, sílim go n-úsáideann na Francaigh agus na Gearmánaigh agus teangacha eile tweet agus gur sin a dhéanann tú ar Twitter agus gur le Twitter na tweets agus mar sin de agus go mbíonn sé gur cuid den bhranda é mar shampla. Ach pé scéal é, is féidir rudaí a thógaint ar iasacht agus ní gá iad uilig a aistriú go Gaeilge. I thanked him for doing that job. So ghabhas buíochas leis as an bpost nó as an jab sin a dhéanamh. Sea, go díreach, bhíos ag iarraidh an briathar sin, ghabhas buíochas leis as baint duit. Sin é. Agus sea. Is tá úsáideann an-chuid daoine jab ar an litriú sin agus ní fheicimse aon chúis nár chóir é a úsáid. Úsáidim féin post ach tá sé togha an ceann eile a úsáid. I got to relax on the holiday so bhí agam nó bhí deis agam nó d'éirigh liom agus mo scíth a ligint ar an tsaoire. Anois, litríonn daoine áirithe é sin ar bhealach beagáinín éagsúil. So, mo scíth a ligean, tá sé sin níos caighdeánaí. Nó, is féidir an briathar a chur ag tús na habairte, más rud é nach raibh aon bhriathar eile san abairt, bhí an briathar bhí againn ansin. agus bhí go breá so ach mura raibh an briathar sin ann, is féidir lig mé mo scíth ar an tsaoire. Is féidir é sin a rá agus cuirfidh sé sin an coincheap in iúl dúinn. Sea, cúpla sampla eile. Describe that type of language. So tabhair cur síos ar an gcineál sin teanga. An rud is tábhachtaí faoi seo ná nach bhfuil briathar againn do describe. So tá cur síos againn, sin description, agus siod é an briathar a úsáidimid leis sin, tabhair. Agus díreach leis an, leis an éagsúlacht idir an cur seo agus an cur seo a thaispeáint, chuireas an sampla sin isteach. Cuir nó leag an bosca sin síos agus sin an t-aon chúis don uimhir 11 a bheith sa bhfíseán seo. Sea, sin cúpla moladh ansin agus díreach féach nár, go, nár chóir b'fhéidir nó gur, gur chóir, hmm, cé acu bealach is fearr dom é seo a rá, gur chóir smaoineamh faoi an bhfuil briathar eile sa, sa dara teanga, sa, so sa Ghaeilge sa, sa chás seo, an bhfuil bealach eile an briathar seo a aistriú sa dara teanga nó an bhfuil briathar eile ag an dara teanga sin leis an rud seo a chur in iúl, ach go háirithe leis an gcat sin agus le rudaí cosúil le turn. Níor chóir an briathar cas a úsáid sa, sa chomhthéacs sin. So, is fiú na rudaí seo a iniúchadh agus is iad seo na rudaí a thugann, a chuireann saibhreas ar do, ar do chuid Gaelainne agus mar sin de agus is iad seo na, na, na rudaí is éasca a ghlanadh suas b'fhéidir ag an tús seachas nós a chruthú agus ansin an gá a chur ort féin nós a bhriseadh. Pé scéal é, má tá aon cheist faoi sin nó más rud é tá sibh ag iarraidh go ndéarfainn níos mó faoi rud ar bith ansin, faoi Game of Thrones nó faoi Fireman Sean nó faoi rud ar bith, seol teachtaireacht chugam. Fág teachtaireacht faoin rud agus brú like agus roinn agus mar sin de, déan pé rud a dhéantar ar YouTube de ghnáth agus yeah, bí go maith, slán tamall!